Alhamdulillah, ini aku sudah nyampe di Toko Indo, daerah Arlin ya. Terus di sini itu lagi panas banget. Ini sekitar jam 2-an. Terus tadi kesini itu aku naik sepeda. Jadi panas banget. Kayak gini. Bener-bener panas. Tadi aku mau pakai payung, tapi aku pikir akan naik sepeda. Jadi kalau pakai payung tuh nanti susah bawanya. Yaudah, kita langsung masuk aja ke tokonya Mbak Anti. Ini dalamnya kayak gini. Ada ini baju, terus kacamata kayak gini. Komplit sih di ini toko Indonya. Ini kopi-kopi. Ini ada Konghuan, roti zaman kecilku. Bingung mau beli apa ya. Milih ini aja, Canggei. Itu ada kerupuk, ada camilan, komplit banget. Ini aku udah selesai dan mau pulang, takutnya nanti kesorean karena aku nyariin aku. Pulang dulu ya guys. Alhamdulillah aku udah nyampe rumah lagi. Tadi nang Toko Indo kirim duit. Alhamdulillah kurusnya daerah Arlin lumayan naik 491 kalau nggak salah. Terus tadi pas di Toko Indo aku lihat ada tape, terus aku beli tape, terus ada satu lagi sukun goreng. Aku tanya sama Mbak Anti itu yang punya Toko Indo, dia itu orang Tulungagung. Terus aku tanya, kok ada sukun di sini? Katanya itu sukunnya itu dari Indo dibawa ke sini. Ini sukun goreng. Dicoba ya. Bismillah. Digoreng pakai tepung. Bismillah. Enak. Orang tahun setengah nggak mam sukun. Enak. Jadi buat kalian yang di daerah Arlin, kalau nggak bisa keluar ke Toko Indo, bisa langsung telepon aja di tokonya Mbak Anti. Enak.
tadi aku cuma beli satu, soalnya aku kira takutnya kan bukan sukun, tapi ternyata beneran sukun. Aku tuh kalau ke toko Indo tuh lihat makanan Indo yang jarang ada, itu aku pasti beli. Kayak ini sukun, tapi kan nggak setiap hari ada toko Indo, makanya aku beli. Jadi belinya tuh nggak langsung banyak, cuma satu itu aku incip-incip gitu. Kalau enak, biasanya Sabtu Minggu mereka kan banyak masakan, itu biasanya aku tanya. Aku makannya di kamar, soalnya sama nunggu nenekku masih tidur. Karena aku mau nyobain tapenya, tape ketan putih, terus dikasih itu. Wah, kali kau nasi enggak ada. Lupa nggak ada sendok. Aku pakai ininya, daunnya disobek. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Udah ada itunya. Badeknya wis oke. Pakai tangannya. Tadi udah cuci tangan. Maaf nggak tangannya. Ini satu ini 20 NT. Tapi nggak setiap hari ada, nggak setiap minggu ada. Terus tadi aku beli 5, aku kasih yang 3 kasih bosku, aku suruh nyobain. Terus tadi dia telepon, katanya mereka cuma nyobain satu, dimakan bareng-bareng sama anaknya karena mereka ya maklum ya, karena mereka kan belum pernah nyobain yang namanya tape. Terus katanya cuma ambil satu, dibuka terus dimakan rame-rame. Terus katanya mereka nggak bisa makan gitu karena ada bau ininya, daun pisangnya, mereka nggak bisa makan. Tapi katanya enak, katanya kayak minum itu mijo itu ini ya, arak beras dikasih warna itu sama ininya, sama mbaknya yang bikin. Ini dimakan pakai es seger, atau taruh gini ya, taruh kulkas dulu terus makan, seger banget. Alhamdulillah habis. Terima kasih buat kalian yang udah nonton video aku. Jangan lupa di like,
terus di subscribe biar aku tambah semangat lagi. Terima kasih. Thanks for watching. Bye bye.